terima kasih sudah menonton channel saya. Di sini saya punya bel gaul 100 ya, kondisi mati, mau diservis, dihidupkan kembali ya. Nah, pertama-tama kita cek dulu bagian platina dari bel ini. Nah, kelihatan ya, ini kalau masih tebal itu masih bisa kita benerin ya. Kalau udah habis itu susah ya, mungkin hidupnya nggak bertahan lama. Kemudian kita cek bagian lempengannya, bagian plat tengahnya masih bagus ya, packingnya juga masih bawaan ori. Oke, setelah itu kita bersihkan ya bagian platinanya menggunakan amplas yang agak kasar dikit, nggak apa-apa ya. Kita bersihkan seperti ini ya. Oke, setelah kita bersihkan seperti ini, kita setel ya bagian penyetelannya ini, kita mentokin dulu sampai mentok ke bawah ya. Oke, setelah itu kita lihat kerenggangan jarak dari platina, kita tekan ya biar rapat dulu, kita tekan ke bawah. Di sini kita main feeling aja ya, seandainya terlalu keras nekannya dia berbunyi, tapi bunyinya cuma cetok-cetok aja ya. Jadi main feeling aja ya, atur kerenggangannya ke atas atau ke bawah. Oke, setelah itu, setelah kita apa ini namanya, setelah kita setel ya, kita coba pasang dulu ya. Nah, untuk posisinya mungkin ada yang lupa, seperti ini ya, menghadap, ini kan setengah lingkaran ya, ini menghadap ke atas bagian sini. Oke, kita tempel seperti ini. Kemudian kita pasang covernya seperti ini. Nah, kebetulan di sini udah pecah ya, cuma ya nggak terlalu bermasalah sih. Oke, setelah itu kita cek. Oke, sekarang kita tes hidup apa. Ya, udah ada kemajuan, tinggal kita setel lagi. Coba lagi. Ya, dan ternyata hidup. Oke, tinggal kita rakit ya. Oke, sudah selesai dirakit semua ya. Sekarang kita tes.
Oke, mantap ya. Sekian dan terima kasih.